Den Eurostat huet den Duerchschnëtt vun den 27 deierste Memberstaaten an der Europäescher Unioun vum Joer 2008 errechent. Lëtzebuerg läit an hirer Berechnung op Plaz Nummer 4 mat 116 Prozent vum EU-27-Duerchschnëtt. Den héchste Präisniveau huet Dänemark erreecht mat 141 Prozent, dono kënnt Irland mat 127 a Finnland mat 125 Prozent. De Spuenier Alberto Contador ass bei der fofzéngter Etapp vun der Tour de France reegelrecht an d'Arrivée an sou och direkt an de Maillot Jaune gestiermt. Direkt hannendrun ass den Andy Schleck op 1.486 Meter duerch d'Zil komm, mat nëmmen 42 Sekonne Retard. Hien iwwerhëlt domat de Maillot Blanc als beschten Nowuess-Cyclist vun der Tour de France. De Blues and Jazz Rallye hat e Samschden mat nationalen an internationale Bands fir all Museksgoût gesuergt. Dausende vu Museksfans hu sech dëse bekannten a beléifte Festival net entgoe gelooss. Dass d'Wieder e Samschde matgespillt hat, war och ganz bestëmmt ee vun de Grënn, firwat d'Stroosse ronderëm de Gronn schwaarz vu Leit waren. Ganzer 63 Bands aus 9 Länner hunn d'Leit mat de verschiddenste Stilrichtunge vu Blues an Jazz an hire Bann gezunn. Haut sinn et genee 40 Joer hier, dass déi éischt Mënschen um Mound gelant sinn. Den 20 Juli 1969 ass den Equipage vun der Apollo 11 mat den Astronauten Neil Armstrong, Edwin Aldrin a Michael Collins u Bord an de Weltraum geflunn. Mat sengen historesche Wierder Et ass e klenge Schrëtt fir e Mënsch, awer e grousse Sprong fir d'Mënschheet ass den Neil Armstong an d'Weltgeschicht agaang.